Hamba vuku uyosebenza hamba udala ndacula cha abandazi them bitches the feeling mancasa high ndijabule ora ndisikarele imali soze ndiyeke chomi sazama kudala ndizama. Hey, yeah, what's going on everybody? It's your boy Junior again. We're back with another banger inspired by Peanut. Okay, namhlanje we are playing some games engazaziyo, but yeah, tricky somehow because yeah, khona abantu bazoxabana nabantu babo namhlanje. What? Bazoziveza ongenamntu uzovela, onabantu uzovela, onomuntu uzovela. Otherwise, yeah, niyandazi. So we have another guest namhlanje. Amakwala mabini awubona ngani. So elikwala ngu It's your boy Patukona. Those who know me call me PhD, but the Mutahi school Danko. ora farming. Man, ndikutatezi ke mna Kabili. Unenza manje. Ngicela urate intro yakho. Intro out of 10. Yeah, amadoda man izazisile cha. Rate alo intro yakho like 10 out of 10. 10. Confidence 10. But mina Kabila tatezi. Hi fam, yeah fit. Busochila uncali. Ngikhonya uTamsivani. Mavest. Siviyoli. Moti, yeah. It's like Daisy. Kufuneka ndishiye lo ndawo. Okay. So apa siyamba ngezwi up. Lamadoda ndiwabhalele inotes ya. Yes, fresh cards does the guys. Ndiyayibona zinto lesibhalisa. Apha soqala khona sawajonga amadoda ba amephi. Xhosa ityanga ndinikhilele xhosa ityanga. So umuntu ngamnye uzochaza like a relationship status sakhe ba okay so far like mina nomuntu wami ngoku sinjani ngoku yabo, like we are cruising nicely or there's something nje yabo, Something like what? there's something enphazamisayo inonenza ningayicelebrate Valentine together. Valentine. Chaza nje 14 years. It's like the cards I will start. Oh, it's not say mona kuwe bro. I will start. Vula So masango. mna Junior a relationship yami so far. Bra, okay, let's be honest. Ungaxoki. Yeah, Because ndizatho na ndithi ayisi happy. Mna so far like Yaheba amadoda. good relationship. Imanga lokho manje ngizobona. Okay, sure. Good relationship yami na so far ne. I think like ndiyazama la uyenza cruise nicely bro. You see like kubone yabona uba manje yazama and the other part ayizami. When get manje. Okay, sure. You see, but ke anangxaki nemthanda. So ndizamncekelela ehlobalelo. Ndamncekelela. So actually you're the only person ndimfake endleleni. you're the only person who thinks Ocinga because uthi kubana like you feel like ingathi nguwe wedwa umuntu ocingayo. So fish nguwe. Ubona impawu zakhe wena. Izenzo zakhe obviously. But yeah, but good relationship unyanzelile like nisebenze noyi2. Yeah. Ngabe ngathi nguwe Uyayazi ujola naye naye loo nakajoni nto. nawe. You see, ndiyajola. I feel like mna like text yena umsebenzi wakho responda qha. Lewe Yeah, kule nithethayo. Yeah. nisebenzisa. So eyo nto it feels like Okay, ingathi ku interview Yeah, bra. you But talk ke- Ngathi and she liyahamba answers the ngathi. questions. you see, but yeah, I get you, sungama ngexesha unqamele ne-meet up. How's it Like mina brother yabo Ngitela phakathi. kuyami relationship like andiyazi mina thini. Choose is grand. Andiyazi. Choose. We are not okay. Like andiyazi ba indoni problem neyo machita. But kuyibona weather. Yebone. Yeah, fithi i-relationship yami ngathi i-weather bra. Iba shushu. Yebone. Choose se-winter. Lethi Yabo. sechintshile. Se-winter besuke summer. City bra. Spring. Wena like bawubona ingathi into neyenze ba. Like I can specify by none, but mina bra ayikho kumi incaki because mina I'm trying by all means fit ne ba abone like Ade. inoni nifunayo because of akhona ningayenzi akhona ningayizamiyo bras yabo ba like abone mina ba like ngiyamncanywa. So ke ngokufethu ezinto zinenza like ibe on and off. Is it because of
Yabo. izinto zenzayo wena or izinto azenzayo yena or izinto nje ezivele zenzeke misunderstanding nobabini then kube le nqoshunqoshe wetha yenzekayo. Like yeah, ndingatsho uba iba khona i-misunderstanding but ngathi bana like sethu uyine relationship but ingathi asifuniwe yi-one. You see, Yabo. I feel you. Ingathi asifuni ingathi asifuniwe yi-one. Omnye like ingase kube lehlobo then nam on the other side ingase kube lehlobo yabo. And of which ke ngoku like ibrazam yani noTonxhosa neXhosa tyhali of course kaloku kunyanzelekile brazam ba intombazane evengam like I can't ba like always zokwenza into efuna nguye. Ewe ndiyazenza izinto ezifuna nguye but when it comes ba ndim othi makathi like kuba difficult kuyi bangayenzi. So iwetha brazam ama relationship Siyavuka mama. Kuzwa kungu. Siza phakathi ngoku. Phakathi. Siza phakathi. Bathi lento idincumile ngathi hey bemzolweni naye. bathi abafana be-chubby girls. Yo, yes. Okay. But I mean, plus in terms of a relationship, nothing that goes. No, Why is it it's not child. It's not child. Like Why is the it- relationship. why is it- Why Why is it? If then like to have a relationship, we can't make that more. Yeah. And to have a relationship, zonke we zikrend yabo. Everything. Okay. I know like I'm keeping yan. Yabo. And have a relationship plus but na yazi mos good relationship was there's be khona ezawe ba khona ba kyakatana ezawe. So And ingxaki ngoku yabo okwesibini into eyenza ba like the happy relationship iphele bangathi khona indawo ezilekayo yabo. Yeah. Ingxaki yabo iwe yazinzana umntana. Okay, so whereas Okay, like nine days cover into okay. so yeah, I couldn't need. so But iwe yazenzayo wena zi affect kanjani like Yo, wena wama kahlobo nihamba ngalo bet up. Yabo into azenzayo ba ikhona izinto azenzayo Ke yonke. enqondo ba andizithandi nabo ufike eyenza le yabo. yeah. So wena ufike eyenza uqomba noba uyithanda but But and ke umuntu ke no. ayeke like ndimyekise yabazi umuntu abantu banalawe ithi bana ufike ndinje so Uhlala awuzufike ndinje. ndinje ufike uzotshintshwa nguwe yabo and abo bra like semncinci fuba ngishintshana nabantwana yabo. Like Sitholile umthatho thina ngoku. like bethu even though ne like ba ungazukwazi umtshintsha ne ba ayeke izinto bezenza but if ethu I think it's real way yoba like umuntu wakho bethu I like understand awukwazi feni uxelela umuntu wakho ba awuyithandi way yoba like unechomi ezingamachitha then yena athi carry on nalo way aphinda abuya azothi kubana like uyakuthanda like what the fuck ba uyakuthanda nyani why ezoqhubekeka nento wena ongayithandiyo yabo. So mna I can say fethu ba I relationship yale ndoda brazam like I happiness is temporary. Umbalele bra Temporary. Like ipartner might be considerate like my Ayi amagama And mathi. abe considerate bra ku relationship yakhe. makacingela uba okay before I do this umuntu wami uzofila njani because now most obviously and now before wenze uyamcingela uba umuntu wami akanoyithanda le akazoyifila le into enzima kuyi. So I can't see see but like ndamxelela ba okay sure yabo the way like but okay James okay iseninzi I calculate yabo. Yeah, so bathini na days. but happy relationship guys Ke yonke uphatha. sana ngama happy ni okay Ama-dates. okay so unexala likrene so hayi kumnandi Ke yonke man uphatha. Uthetha yini ithethayo baphathwa ndithi. so now boy awunewetha Anawetha. iwe the kam iwe Anawetha. that's Ngapha where ya. So the second question is, how do you feel about indombi yakho iphume iye Grove? Thetha qala man. Ufila njani ukuthi indombi yakho ayisiye Grove? Ufila njani? Mna xa ndiyiwa ndifila njani lawe ndike okanye nedrove ndayoqala yileyo into yona iyaphi yedrove ndibana lawe yoba amadoda maninzi ba yabo ndike kungenzeke ntoni yabo umthembi awusithembanga wena intombi yazi yancela intombi
intombi yakuyancela yona uyazi intombi yancila intombi and ngoku iba glancy yabona xa kome ayi basami yabo so ufila njani ke ngalo awuxhasi ndixhasi lo ndithandi wena masihlale sobayi-2 Okay, like nam ba yonxile groove and-support loyo. It's better if uyanxile manxile up if anxilile endlini yabo kokwabo yabo i-grand loyo. If umuntu oselayo ba okay anomtshintsha masukusela wakhe yabo. So and-support into yabo i-groove because uyayazi i-groove fit. Le photo kuyithetha. It's not like I'm taming ne but uyayazi i-groove. Thina ezinjamathini kwase-groove. Noma into ngabani asithethe loo nto bra. Kukho mna ngoku. Ihlobo enithetha ngalo ngathi ningabantu ababadrovayo and niqhela uyenza le nto emantombini abantu. Like anikwazi uthetha ihlobo. Okay, uthetha ihlobo nibe groove. Okay. Ingxaki sihlala nabantu abagroova abafike basibalisele ngamathera abantu bawenza ntoni napha. You see? And ke ngoku iitshomi zethu zezi zineetshomi ezingamajeti. You see? And ke ngoku ii-favors ziyenziwa ke ngoku tshomi yam. Awunamntu ohamba tshomi yam. Masahambe mani. You see? Nayi itshomi yakho nethera yakho ibona itshomi yona kaloku yona. Hayi itshomi le. Singakhwile end up situation ibingalindelanga noba izoba kuyo ngoku. Nxasepayipa nalatshebu nathi into engasiqhalisayo thina fethu. So uyayisapota wena fethu icherry yakho like awufili mixed with the groove. Yabona as for me I don't wanna lie Jensen. If ever ufuna ukuya drove yabo mayihambe drove yabo asithi mayingayi nathi mayiye drove like mna nditsho mna ba kanjani xa yeah nina nivumelani nalo like mna akho ndifilayo yabo xa iye drove akho ndifilayo like serious because of majita kudala ndisitsho yabo ebantwini lo weba uzoye drove eyenzeka ye drove mna ndikho ne and ke ngoku ndingekho nje akho nto ndiyaziyo yabo so yena nguye umuntu ozobuya yena abalisi ba abe nje ba uyacokucokela yena andingeni ndawo ayenzileyo pha yabo behind my back andingeni ndawo kodwa into endiyaziyiwa like fethu yabona majita akho umuntu ongatyelwayo never mamela akho umuntu ongatyelwayo cha kushisa nexesha lofind out usenofind out 2030 ba umuntu wakhe waphuza nyomtshita 2026 awuphuza kodyela like lena nicho Tota ide topic kacheli tomatata mai brother mna ndi grand kodwa mna nalo ingxaki brother yabo ndisitsho samwina thina ni right brother mna ndiya ingxaki yabo ndisitsho mna ayisozi kwazi nje yamcheri ngabe phambili mna ndiya i-drove mna brother never yabo and andizongathi incane drove uwina yethu anwini bra anwini siba honest vijabo anwini honest bra like yazi into yabona ba i-public platform mostly sikuyabo yes cleaner izawubona ngani understand bachitala webani ngabantu abanja like icherry ifuna iqhatha nasevidweni okay layibona ke so izoba ngathi ngoku nithethe inyani asaba ngathi nithethe inyani sakula fe relax okay yeah before singene ihlobo loqula alazini phazama before like singene kwezi serious ngoku yokugqibela kwezi zizongena kwezi serious ngena ilikwela why is it serious ayiko serious that much ayagongoza kugalela kancinci kugalela dog uthi siyo ayagongoza yabo tenganga hayini man kanike ndithetha phazama hey nithetha segqibile lo awunolungisela nabantu ezitafu yamanzi ukwini nje no bala kuthiwa sibqwa lo muntu lo uyoyithi sisekaywa phazama iphele bayiyaphela alright okay majita i-14 lapha what are your plans i-14 nenza ntoni izaba ku yeba lentshontsho nge-14 yeah into zayenza ndizayimarana ndizayithembile imali zami ya zakhupha umntu wam sothi kakhulu zakhupha umntu wam semadi siphole phana
Sibuye paleties sepa kum kwaronda. Second location. Sepa kwaronda. bayobhatala naye Kwaronda ke sizawudlala iceko. Okay, hayi boy. Yabo plans zakho, cela uzirate 10 out of 10. Number 1. Wena 10. bra. What are your plans on Valentine? yeah atheni ngaqala ubra Is that bra? yo i-plans zami Valentine's fethu okay But yo Shushu madoda. okay ulenuza Okay. nge-Valentine's I don't think basoba nalo ixesha mna naye basikhe siyidu yena naye yeah lenze alo uzomatsha uzohamba ne uyamatsha uyofunda yabo ezinami ndifunda so okay. ayamatsha I think uyamatsha this week yabo so nge-Valentine's abengekho but if ukhona like benza ngithenge flowers Uyaphi? Phina lahlwa. yes Phi kaloku? Gauteng eJozi Oh, wamka. Uzodibana bafuni nabapedi, nabaTswane, nabaSwati, nabeZulu, namaNigeria, bra. Entwana zibonisa amehlo ba. Niki menzele Valentine in advance kaloku. Ingeka. ewe ne live in advance yabo Ufuna ukuthi hambe. Ileluzile Babo lapha benzothi. mna asezayenzi lo yikumbi I know buzawabona but akazokwenza Yo this uthemba intombi gents. Masiqithe kuye lo uthemba intombi. Awuthembi yakho? Anela. okay Yo, Okay, yabo. mthembi. Zezinye izinto. Ngintanda abantu sengxakini. Amna intombi yami ngithembile mina manje. Sanomhleko. Ngisasive mfethu. Bathini? What are your plans? For what? if ayaza What are you doing on Valentine's? It's not as I nyenzelekanga ba like ba uzokwenza ntoni intombazana yakho. Uzokwenza ntoni ngeValentine? Like to me. bra return 14 yami February. Eyakho okay like I'm telling ama roses cha. kaloku uzawukhatshwa sisnake Dynamic. dairy milk bra yekwa lezo Hey, awuzazi. why 3 yabo fe Zayinikwe 3 bra. oh kube ngayanga kwarondo wami Ayanga boss. Reflective. Maya karonda emveni ko. bra Kuni mara your plans. What's up? Hey, so yayibaleka lena lento. It's not like ndiyayibaleka dog ne. Mm. But fethu like nithetha ngeValentine's, nithetha nge-14 of February. 14 of February kum is just a normal day. Hayi ke. Normal day. Like Vele. nizokwenza le nto like awuzumenzela nini endiyenza. awuzumenzela nini Ubani? sene especial yena Uba wena intombi yakho le awuzenzela nje na something is it necessary that uba funeke ndimenzele something? Okay, Bafethu uyayazi nje. Yimatsonga zambuza nje umbuzo yi-1. I-25 December is it a normal day? To me it's a normal day. uyaxoka bra uyaxoka bra like uyaxoka I-birthday yakho is it a normal day? No, Why? because it's my birthday dog. What the fuck? It's important, ne? I have to enjoy my day. Okay, you have to celebrate uthando lweni ngemini uyocelebrate uthando lwakho I think nentombazana I'm the only yakho. person who's missing the point. Yeah, Valentine's Day. Like, bruh, What's the use? I-unnecessary ko. kumi unnecessary because of Masquerade. mamela kaloku no unnecessary nekum uba like Shayela. I have to do something for umntu wam especially nge-Valentine's yabo kumo like brother am like whenever I get a time yoba ndimenzele lo wena ndifuna umenzela yona especial andilindi Valentine's ndiyayenza yabo yeah ndayivo intle nam ndiyayithanda support so but ingqayileba nge-Valentine's okay shofana niyamenzela into ezintle mosini Ibhegi yaka-14 bafondini iyafunwa. le 400 Haya. Hey, wena iyabhekisa nge-500. Yeah. uzothenga ibheki ogqiba utyelwe yeva bra wafanelemondo bra yotyelwa Ben. yela amantombazana into watyelwa kakhulu bra Okay, gents, I think ngoku singena to lezo xobanisa abantu ngoku nabantu babo. But it's just content. Ne? It's just content. Correct. So much iyaqabanisa uzawufonela. Just correct. Uzawufonela. Content fundini. Shukulela. So uzawufonela i-ex yakho yi-1 othini ukubana umuntu wakho kuchitela ufuna yena back.
Nasiphoxisa. Sikaloni zawukhohlwa. Nasiphoxisa. Okay, for content. Cela uzame uqala if Okay, uzayiphendula. okay. Sashingisifo ngami. If uzangiphendula. Why? Sisayine Na ex brother mna okona njola nobaby. Eva Asiqhela ngayo. Asisicela. Like serious machita Ah, na ex. bra, sayazi. Big dog lawi. Nama. Yo, nangana usafuna skila. Hawo dingi. Ndayala. Siniki number lo fethu. Ipha. Fethu. Kade short. Kalaba. Alata kanana phone Una ex Nayo bazathi abantu khona. Unayo. Dina number yakhe anifuna biza gama. Okay, plus man ngephi i-action number yayo mina eyami. Wena mhlambi mina. Like uzobuza umlwamba like ngizotshela ngithini. Mhlambi mina. Anenze ifuna kumchita, ifuna kumchita lawi. Ngifuna kumchita. Angaphinda kudala Sezirate number zenu. nomphonela lawi. Mathitha sezirate number zenu. Engathi rate kade. Na yapha kuwo. Nansi fit. Yena lo mnana. Uzofonela yena ne. Hallo. Sabi number yayo, sabi Oh wait. 076. 076 067 bro. Yeah, 0. Hey favorite couple. 387 What's the problem, dog? 2265. Obeto palo wani bete wato. Buye. Uyaka lo like. Bana zothetha. Vele akuthetha wena lokho uyamxalela ba like umuntu wakho ukucheatela. So ucela ubuyelana naye. Bakaphendula ufone lo zininzi exercise. Ezininzi bra. Elibuyana naye. Ufuna yena like uzothi ufuna yena. Yo. Ufuna yena. Khumbula wena. Leke. Mara ifuhleli nomuntu wakhe. Hayi kalo singenawo thina. Oh no like. I don't know. Hello, I'm talking. I'm not. Wow. Voice made. Fona ke. Like bras. Oh, Sondela. yini machita. Shawa uvalo. Hello. Njani? Hello. Right now. Azathena ba? Hello. Eh? Hello. Wa. Yes, mse voice yam. Ah, akho nix. Awuphiza? So I wanna talk to you. You wanna talk to me? Call me. Half 6,000. Usemsebenzini like emergency maybe. Like if it will like your phone and I want you back. Andiva? Like in for now, wena. Like I important kumle we bra. Like in for now na nyani. Aibo why? Like isadu. Isadu. Because akusekho chances zoba ingakhona into noba khona between mina nawe anymore. Why? Hayibo, siqedile lapho. Iyathetha nayo. Ngizama number yakho then. Phele airtime. Explainele. Yeah, ngizama explainela ku WhatsApp ngizama number yakhe. Yela bese you Agrikodwanga. Akukutwanga soze. Come and join contact. Okay, gents. I think say ready ka om kanye yami. Yena ndiready. Okay, fake number. Eka om. Uzoba? Kalo ufuna sondele pha izovakala ifoni. Ngizofuna usondini nofonayo. Okay. Ngiba ufona om. Dim. Yo, Okay. faka 0. Nansi 069. Kini ngathi awufuni. Ulahliwe mfethu ufuna yena back. 069 916 Yo, ayi. Pull up. 1382. Okay. Dadlala madoda. Ah, yasikhathi.
Ya, sibuya amnika ifoni fethu sonele phaa. Buya baba. Sit down. My phone is slimmer. So to the title. She won't answer the phone. Yo, who's it? Yes. Why ngawuyikho macherenu? Sayifumana phi number Ngubani? bakwazi izitolo. Okay, sure. I don't know why. Babe ngokwakho. Okay, sure. Faka le number. Ngaba. Eksekabali. Hello. Hello. Hi. Hello. Hi. Njani? Ngiyafika wena. Ngiyaphila. Uyazazi thetha naba? Oyive voice yami. Nyenyani. Junior. NguJohnny. Uthi? Wenzani? Asela. Hawu. Usenje? Sibanje. Ubuye esikolweni bra hayibo. Wani uthi ngibuye esikoleni? Awuyanga? Bantanjani? Okay. Fethu, yo. Ngilahliwe bra and I think ngifuna wena back ngoku. Ngoku ndingena phi ngiyashilo. Ngifuna wena back like ngikhumbula wena. Ufuna ntoni mna? Awunifuni? Bra ngifuna wena mna nje. Like heartbroken awuvelani nami. Lahlanga ke mna. Andilahlanga ke mna ke ndisathanda. Nami nje na. Oh. Nami like ndisakuthanda. Ndingenaphi? Because ngifuna wena nje ngoku. Ufuna ntoni kubo? But it's fine. Ucingele nendisandayithetha ngoku ke. Akho nto. So phina ndibuyele kuwe lady. Yabanza fa wakungithe ndilayo. Khona ndingisayo. Bona ndiyityendi phela homework ndilayo. Hayibo. Kodwa khange esikolweni. Ebendile esikoleni. Okay, ngizophina nokufowunele fethu ndilahliwe ndi-heartbroken nyenyani. Ndifuna wena. Kaloku. Bo. Nathi sidala salahlwa. Sangwalahlwa. Okay. Okay, so Bro, I'm coming in, not bro. You. Jani, you. Namndiphoxewe fethu. Namndiphoxewe. I think like i-accident zaba soft nina kumnyama. Accident is soft machete. Okay. Hi. Hello. Hi. Njani? Ngiyashina. Ndiyaphila. Yeah, thetha naba. Thetha noPhathu. Oh, sorry. Yena wena nakuphatha. Thetha naba. Ngikhala kuwe inamba yakho. Hello. Hi. Uzethi phone yakho ngekho kuwe? Kutheni phone yakho ngekho kuwe? Ukula speaker ni. Hello. Ngithetha nabaqa ngo. Ngihambani? Oh, okay. Yala benifuna wena. Ngifuna uthetha nawe. Wenzani qala? Ngikafisa ngiyami. Oh, okay, like ikhona into benifuna uxela yona yabo? Like ndihlukene nomntu wami yabo. Then ndaqonda ndikhumbula wena bro. Oya ngikhumbula ngani? Like ngicinge wena and xa ndibani ndikubona yabo ke ngicinge ba like ingase silungisa izinto. Yeah, so like bencinga loo nto ba nganjani if sinolungisa izinto like siphinde siqale kakhe. Nganjani ba like siphinde sibuyelane. Okay, you don't know. Okay, so thetha WhatsApp if usendleleni ngo.
Okay, like later. Okay, come to this one, just. Uzanitexa ne? Alright, Okay, bye-bye. okay. Awuzobuyela singibuyela. Izafika. Yela exizenzi soft. Kaphini ufonela usino. Khawibambe sinozi. Say one fit. yaringa Kunini ringa ayabanjwa. Tix. Bena ngasabanza uthini. Hayi le noma ibamfoni. Hayi jale. Leave not ithini zawuthini but right na xa yihour yathi Izolo sirekode u-40 minutes wonke. hayi ke madoda asiye kuyika amantombi ethu mani Siko amantombi ethu. Okay. oh uyaqala wena before Ufonele iphi kwami. okay uyawuthini abantu sima sifonele lando namantombi yo Okay. afuna wena cha sawujonga uba Guys. Nansi into endinayo engquma lo muntu. So igame elandelayo ngoku. Umuntu uzofonela umuntu wakhe enze fake confession. It's either othi ubukhe walala nechomi yakho okanye nomuntu wesibini noba ngeyiphi na into serious oh wese ngicaba nisendevana yazi wendevana like ithi baby ndenze into ngisola. hayi mama that's okay Ngicela uba wenze into ozisola ngayo. Uba ufonela umuntu wakho wenze fake confession noba ngeyiphi na noba yiphi na Sure, it's up to you ba like noba ngeyiphi na. okay, let me start. ingxaki ufuna okay before nakho ke Like I don't know ba like Number ngizothini yakho. but zona njuka. I want to confess that if I confession like the teen pap way the teen denze ndoni Sacela ukonfessa 2102. that's not good to give ish So ngiba ixesha ngo. uyabe to 6 kwala ngo6 phandle Hello? Hi. Wenza Hi. wenza ntoni? Beziyeshop uqhanisame noJiji. Okay, ngifuna uthetha nawe, khaphekele kubo bangakuva. Thina unifonele. Hayi ngoku Saba kutheni ngoku? like ana airtime ngifona ngefoni ngamakhulu. Okay. Okay, what's up Mpoleni? Yeah? Ndoni Mpoleni? Tini? Okay, it's fine. Like there's something that I want to tell you, Kesan. Okay, kathethe. Kukho endenzileyo. Wena. Like awuzuqumba, awuzucima phone. Okay. Kukho endenzileyo like kukhona umntana apha. Yabo. Bengihamba no Junior sisuke shop but bagodukile ngoba. Then umntana animazi ndazilaphi ne then wanbiza lo mntana ngegama lam qha namoya yabo then angathi emajitini nomntana ndiyamazi qha ndingam entertain sihambe seshop then ngasibuye shop lo mntana aze kuthi lo yabo so lo mntana xa ifikayo apha kuthi wafika like wathi ufuna uthetha nam Ndibona xa nibuya. yabo wathi ufuna uthetha nam lo mntana then okay sure naqona okay sure it's fine because kudala yenza leyo enasendleleni kujonge kum then ndancokola naye then wafuna inamba yami ndamnika yabo but ndaphela ndimnika kube ndijika nqona ndifuna nohamba and lamnana like she kissed me bro Tini? wandiphuza ya ngoxa nqona ndifuna uxelela lo uyiba like andikwazi uhlala Nawo mbuzo ke. like sothini na akhange ndimphuze na but undiphuzile lamnana ya and like ngondithanda ufika apha endlini like uyandifonela uthi ufuna ukuza Wathini? andamxelela mna nomntu wami but akayifuni imamela lo uthi ufuna ukuza yena Saba uzileyo zothini? ufuna ndithini wena Andiyazi kaloku because andikho mna ndikoti. uthini ngale khisi siqala kuleyo Ha? uthini ngale yobondiphuzile mna Hayi khona
most because usamule nto kangawenzanga nomos nguyezibeleka. Okay, so say right thina. Okay, babe. Love you, ne? Okay. Score right thina, but it's fine. Udlala kufike babhayela bitho. Okay. Yeah. And that's confession. engekayobalisela uchithi fethu engekayobalisela uchithi Yakumtshitshana. Uchithi? Okay, sure. khawufaka inamba phaa Number yakhe. Yeah, yes, ngihloko. 065 714 Ithini wetatakho? 5450 andiyazi katata Yabo, waze Andiyazi yochicha, katata, angazi fethu, kataiba. ithi andiyazi katata myo Amagama bani? Ngifanele umuntu engekhoyo manje ungale manje. Yo, hayi. Waze iqaphela abantwana bayiprank. Khawusise le nto yena. Ngcono mna uchi. Khale phana. masiqale siqede sekumnye then siphinde sibuye mhlawumbe uzofowunela bheka why ubuza bangibanga bingumntu wami phofu yamazi umntu wami bangumphi mos Bangumphi? Okay, but still like in confession ban confess about ntoni. Because I'm thinking ithi ubuhamba namajita then umjita ufike neway ne okay, 2-2. then yena wathatha lo ebemfuna khona bemfuna kulethu ne waphuma naye eceleni then wacela wena ubala umdidisele lo eceleni naphela ke ngoku nisiya kokweni yenzeke into yenzekileyo singathethi ngekhisi into enkulu into enkulu plan mthaqi. Okay, sure. benifuna utsho nawe Yeah, kiss yabo bra. Awuqumbela ntoni kiss? That's my relationship. Sifuna ubona xa ithwasile. Yona plus yanithulisha yami. Hello. Hello. Unjani? Alright. Ndiyaphila. Okay, like ikhona into eyenzekile yabo. Ngifuna uxola yona. Ikhona into eyenzekile ngifuna uxola yona bra. Khona ngixola yena. Yeah, ngalozi unimamele ngiqibe then ungaqumbi. So yabo iyayazi mspend whether like ngizothe uzayibona lo after ngigqwethe bizoqindisa nami. Mose yayazi ba okay. Iyayazi mspend lapha endevana ne. So apha bendama no Athus wami yabo. Utamas yeah. Cha ngoku uze yena iya kanti ubize iwe yakhe yabo. Cha umuntu wakhe ebebize umuntu wakhe. Yeah, so abantwana baza bebayi2 yabo. So ke ngoku nje ebize umuntu wakhe baza bebayi2 wancela ke ngoba like mandimbhudisele lo omnye because ufuna ukwenza into nomuntu wakhe yabo. Hayi mawuthi nomnye Like ungicelile ba mandimbhudisele lo wesibili. njalo umbhudisele Like ngikhabe ndidlulisa nalo wesibini eziba yena ezo yakokwabo nalo. thini Yabo so ima sorry kade ngizocacisela. Yabo after lonto ke ngoku wahamba naye ke ngoku waya kokwabo yabo. Then nami since ngilapha endevana yabo ngaqonda ekhaya Khobani. So uzaza kuweni esesa ekhaya. wathini Like kwenzeka. That's why ngiqonda ngifuna ukuxelela. Like sesa here. Like sorry. Sorry. Like bendixelele nje kwasemini bani lapha endevana. So yeah kwenzeke lo way that's why ngiqonda manje ngikufonele yabo. Yenzeka ba ungayivi. Ewe. Inqa ndifuna uxolisa lo ungabe
unesibindi. Sorry babe. Uxolisa unesibindi angathi umsori wakho. Ufuna ntoni ke? Hayi. Like right wena awunangxaki. Bye bye. Like so thetha WhatsApp. Angizophila nawe. Habo bra. Bye bye. I love you. Alright. Yo. Manje ndiphela thina xo. Hey, funa nikhona iclip up siyaxoka Okay, bosa. so- Zigames, ngizamsendela iclip. Kyuso yenze nyani awudope. Okay. Yenze nyani. Hayi. Yekani yenza mhendlisa. Hayi, akayenzanga. Mhendlisa imani ngizamhendlisa. So. Kaphini ubuyele kundwami mfana. Ngizamhendlisa. Yo, bekuthiwa umina unengaphe. Ushiye ifoni kanyanga bami ngebomu. Ngiyalila right now. Ngabale phone ufonela bango. Ulisa lona ngaba mfoni. Yena ngikho great. Asapho. Usingana ngecacisa wena fonini. Iyaringa nje. Shiyile nje. Uthi nonke uyibalisa. You have reached the voicemail. Ufonele omnye umuntu fethu. Omnye umuntu nomthathapho omnye umuntu. Awunayo bro. Unayo yaqoqa unayo. Sibuza uzithi kodwa nalahlwa. Yalahlwa. Ngiyalahlwa. Na mina badalahlwa. Uthini? Yabuza ba okay yasho leyo kuza wakhe uzoyithini. Like ngizothini. Ujozile. Uzile naye nenza. Ubika nandixolile ba lesakhe Njalo. Ufonela umuntu wami ngokuthi umuntu wakho umuntu wami. Ekile waphindwa ikhanselisha lo muntu lo akafuna ufone. Madoda content. Jonga uzotholela nethombe. Thathe i-risk ecela intombi yamanga. Uyazi? Yes. Angiyazi. Yabo. Uqombile but usenza tough. There's no need Go to explain. Akho need. Angikho grand ngqa. So explain. Angikho Bahlenge grand. ngalo. Chi uthi hey, cha uthi hey ndakubela plus. Siyaphi Asabi kusiyaphi. ngoku ithi kanti khona ikake kudala emfuni. I don't know why. Yo, yilena ngicinga ba oh, lo mntwana uzathi show. Ucinga uyandazi lo. Like you don't know everything. I don't know why. Abafike madoda. Ah, umsicela fondini. Fonini kuzabiza igama kuqala. Hayi brand Then uthi dakiwe. yona. You have reached Bo. Umlungu uyadika bra. Ya madoda Yena afike. apha ngifona umuntu wami ogqibela ngibola. Yo. What's up? Ubusy brana manje Busy noni amajita. akwazi ba. Chomi zakhe. Kana umntu ofuna ichomi zingamajita. No ngathi uyalo wini. Ayikho enye game na. Ngcolile liki. Ya indoda idlala indoda. What's up? Yasilahile. Don't play game. Enye game. Like kaloku English. Hayi phela seyivala up and seyivala ngomuntu like echaza iBible verse yakhe. Yo, hayi bra. Exposed. iBhayibhile yami andiyazi bayiphi. Bible verse Lahle. ngoba ngiphi nawe yazi. Fuck wena. No, hayi bra. Sinde kanjalo ke mina ke psychopath. Nami sinde kanjalo ke. Yo, thina Awunandi. Why sindanga. sithi usindile lo muntu kodwa kanami? Okay, gents, we love and leave you now. Ah, word of the day man. Hey. Word of the day, word of the day, word of the day. Na nanto ininzi man. Word of the day ithi bana hamba ngalamandla nawo. Dare to be yourself. Do it yourself. Yeah. Life it's about being and becoming, not having and getting. I am bonus good and we love and leave you. Okay, guys, danko. So it's Sebulela the kakhulu. end of our YouTube video. YouTube.